Yeah, man, mi know dem mechanic line, yuh know, dem new too. Me and a brown man. Yeah, baby, yeah. Come here, rude boy. Get it! Red! Red! Okay. Yep, that's me. Yeah, peeps, so mi a hold a drive. On that, man. I remember the lesson. Lights, camera, action. What's the BE gang? Welcome or welcome back to the channel. You know it's your girl Tara and your boy Power Man. And we're back again with another video. Now in today's video we're gonna do a water challenge with you. We're gonna do a water challenge, you guys. So water challenge is all about what we're gonna do. We're gonna play a song and then we're gonna play YouTube copyright in a 6 second, you know. So we'll play like 6 seconds on the song. After 6 seconds we'll pick up from there so and finish the line there. So if we sing foolishness, then we all get wet. Water right up there. We'll pull up and ready, you see me? See there? Yeah. So if you don't know the rest of the song, after we play 6 seconds of the song, likewise me, we all get wet. So let's get into the video, guys. Remember to like, to share, comment and share. If you have any video ideas, you can leave it down below. Isn't it? Alright, guys, so this first song. So if you don't know the song, you just say, "Wet, wet, wet, wet me up, yeah?" If you don't know the song, you nah try, you have to try. Alright, guys, the first song at this. In five, four, three, two, one. Deal with this shit, man. Like, yeah. You serious? Killer, brother, killer, brother, killer. You force right. I don't say go. Yeah. I don't say go. I don't say go. Alright. I get one more chance. Bleach all night there with the 4-5. See me this time, you see me next time. Yeah, man, done. Let me see that say go. Oh, see me this time, you see me next time. I don't say, say. I don't say, say. I play next song, dog. I know. You fi come give me next song now. Eh? Are you fi come give me next song now? Johnny, Johnny. You know me, I get wet, 'cause mi nuh know. So, yeah, so like you wet up mi afraid. Like you wet up my feet, I wet up it. Yeah. You have to throw it. It's all on the camera. I can't put the film. But like, give me nothing hard, you know. Think I'm gonna get wet. Listen. I don't know. We go downtown and we a killer. We nuh carpentry. We go downtown and we a killer. We nuh carpentry. That's a good one. That's a good. Slow, slow, man, slow. More than too fast. What that song? Listen. I would sing that. Massive. I find a hard one for you. One for one, man. Man. Guys, see what? Which better day to play this than one hot sunny day like today? Alright. Yeah, get something you don't know. Watch. Oh, yes, guys, I give something you don't know. Guys, see him song, yeah. I try to give ads. Ads come up, guys. Eh? Yeah, mi know that, mi know that, mi know that. You don't know it. Dirt. And that's me and dirt. Go on now. Dirt, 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 dirt. No, I say go. Come. Mother dirt, sister dirt, auntie dirt, granny dirt, father dirt. I say go. Honestly. But sister dirt, mother dirt. So that's why, you know, when you go fi everybody a dirt. One whole family a dirt. When you go fi people a dirt, my friend. Yeah. You know only people, when you go fi people a dirt, you know seh that? No. Go find yuh own a song. Mi nah give yuh no idea. Mi nuh business. I try to be nice, 'cause mi a cool now. Guys, we deh at our best time this week. Alright, alright, alright. Alright. Alright, alright, alright. Mama deh. Mi a dem type of. Sister deh. Me, uncle deh. Mi listen all type of music, you know. Yeah. You see mi? Yeah, man. Yes, you know, mi know, you know. Alright, go on. Yeah, fresh. Why, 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 why? See that guy, shut up. Come on, seh yuh nuh plan fi be today, killer. Catch a breath, catch a breath. A two something like a joke, man. Yeah, man, a one, man. We share it even. Yuh know this, yuh know this again. Help myself, you know. Listen, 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 listen. Why mi a seh and then mi seh what dem a go do when Jah come? Yuh know seh. Anyway, still we deh. I give thanks to the race, you know. Give thanks to life, man. Yuh seh we a deal with it now. Yuh a whistle later, yuh a whistle later. Yuh a whistle later. Yuh can't bother. No, man. So much water mi throw fi yuh. Alright, guys, mi have to run go look around mi there, I like some. Ready? Yeah. Alright. Bedroom tonight. I want you on the bar. There's no way you could save me. Eh, eh, start over, start over. 'Cause I need to be saved, so I'm not good at goodbyes. I want you out of my life. I want you out of my I want you out here tonight. Water, water. Wanna, yeah, yeah, better do seh water, water. No, we don't know that song. Post Malone. Post Malone. If yuh watch a video, yeah, him play this a song and no funny don't know it. Mi just catch it. Sit inna karaoke one two time and mi know half a it. I want you out of my head. But we play down a last part weh yuh nuh know. Yuh a thief, man. Yeah, mi wonder why song reach on this already. Come. I squeeze up mi head. What of it and panda? Guys, why you at to give me nice? Am I time over play a song? Yeah. Alright. I want you out here. Alright. Alright then. Yuh know what I seh? I keep it on the meds there. Is it can stop it now? Eh? Yeah. What, what, what? Dem want fi trick wi, people. Yeah. Oh my God! Dem want fi trick everybody. Alright, mi a get time. Dem seh dem love mi, but a dat a yesterday. Mi a get time fi one person fi get the water. Mi nuh know what yuh do. But the song dem a play, mi nuh even know dat a song. Listen, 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 listen. Blessings, blessings. Come sit down, 'cause yuh gonna get one. This song, mi can't get one song, brother. Hmm? I pay what. All right, your song now. Next, ready? No need to spend some time. I've been banging till the end of time. Di man deh a nigga, di man nuh reach a time, I know. Di man nuh reach a time, man seh, "Yuh nah be burning nigga." Yuh see? Two side, baby. Yuh fi sing out di rest of it. People, yuh know, wi nah play listen di song and then wet up. I just wet up. Wi didn't even get di time fi listen di song. Yuh, how yuh mean yuh get di time fi listen di song? Come, come. Come, what is? Hold on, man. Find yuh own song. Water pan fi full up here, man. Yeah, man. Mi nuh like things. Mi like him now. Yeah, and it a good out. People, it a good out song. Yeah, top up. Remember, man, like, subscribe, and share. Yeah, man, comment too. Come, my time now. Let's go. Yeah, man. Yeah, man. Run it. Go on now. Stop it now. I mean, it's like when more. When I take drugs, I go to the moon. Moon, I go to the club and I buy a shoe. Shoe. Wait a minute. Who are you? Yeah, mek mi do my part. Yuh do yuh part, mek mi do my part, man. Yeah. Yuh know. And ring a ring a rosy, yuh know, a little blue. Eh? Blue. Yuh finish? Mi can do my part now. Alright, keep steady, keep steady. Yeah, man, this one fresh, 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 man, fresh. It's like river water, cool and nice. Listen, listen, listen. What song? That mi last year, I couldn't remember. I feel that. Yeah, good day, man. What? Wait, wait, yuh know di music dem a play? Mi nah laugh. Genius. Yes. Driver, pull up, sit inna di Vitz. When di passenger di full fifth inna di seat, informer talk inna dem lip, inna dem lip. When mi catch dem up, bullet a pling, pling, pling. Yuh know that one deh. Yeah, man. Yuh set mi up. Come. Laugh and shot dem. Alright, alright, alright. Let me give you that. Yeah, man, be like, one. One. One yuh gone. Yes, out how much? 100. What yuh got? Zero. Come. Come, nephew. That girl a fear type of song, dem be. We mek it look like seh we don't know no song, dog. But mi don't know no song. Seriously, not really. Mi didn't know mi did a get wet inna this challenge, guys. Mi didn't know mi a get, but mi didn't know mi a get wet so much. When yuh seh Gaza, yuh must know Gaza Commandments, man. Gaza seh ganja no coke we nuh tek. Gaza gyal pussy fluffy like a carpet, but di bwoy cyaan put no icky pon mi neck. Yeah, man. Straight gunshot him woulda get. Di bwoy pon di Gaza nuh have pussy brain. I always seh I go play. Terrorize di Gaza, come on. Come on, mi feel like a artist. Mi a throw back, man, man. Mi cyaan bother do a gwaan now, dog. Too much, too much choppings and mi nuh know dem song dem, bredda. Yeah, 'cause song dem. Bwoy, but, mi a play now. But when mi inna place, mi listen to dem. River, she cyaan swim. Nuh bother wid di suicide ting. Siddung yah so, mek mi tell yuh a ting. Mi swear fi love yuh till time end. But Tanisha pregnant again. Mi never mean to. Mi know dem song. Come. Let mi tell yuh, mi a kid. Gaza, mi seh yuh different. Di new time song dem, mi cyaan. Mi nuh know dem, 'cause mi nuh study dem. Mi nuh really listen dem though. If yuh start listen dem fi true, yuh know. Me? 'Cause what dem got one party song dem a play, see mi, ah? Mi seh, but this a dance, and mi turn up and seh, "Oh, a which song this? A which artist this?" And that's not good, guys. Yeah, man, seh, cyaan do dem ting, I'm gonna play this song, my friend. As a smoker. Wah dat mi smell pon yuh? Wah dat green ting deh and a callaloo? Yuh must go a jail, bwoy, what yuh gonna do? Mi light up mi weed and seh, squaddy, mi nah stop bun my ganja, so come put on di handcuff deh. Remember mi must get bail, can mi go jail like in di Artist, artist, artist. Oh. Got him! Got him! Artist, artist. Remember seh yuh have lungs problem when yuh can't do. Yuh don't have lungs problem, right? Mi a get one hard one. Long time no water nah dash man, man. Street Vybz rum. If yuh nuh have some, go get some, go get some. If yuh nuh have one, go get. When di ink load up and di needle a juk. Tattoo sell off, everybody. Mi get one hard one after this. Di one a too easy. And Kartel, we did love Kartel, so we do dat to dem. Yeah. Come. Mi have something weh mi waan gi yuh, lobster inna mi bag, yuh know. Not even a laugh. Some still left, yuh know. A one. John. Listen, from di first day mi see yuh, mi a tell yuh seh mi Stop it, copyright, yuh have to sing it mek mi hear, sing it mek mi hear. I feel one time. Sing it mek mi hear, no? Yeah, it a go, if yuh sing it, it nuh copyright, but if yuh take a copyright. My girl, from di first day mi see yuh, mi a tell yuh straight up, seh mi have something fi yuh. Boy, I bring yuh pon di dance. Alright. That's really nice. Yuh nuh skip it. A she my part, yuh nuh skip it. Beautiful and charming. I got it. Yeah, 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 killer, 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 killer. I kill me that laugh. Come, come. My, I got this girl, oh my God, she's so beautiful and charming. Mi know yuh don't know it, so can I allow yuh to do it again? Aye, mi know it's on me, I don't care. Come, 'cause yuh don't know it. I got this girl, oh my God, she's so beautiful and charming. Oh, God. Love me in a way and go with me anywhere. It's my darling. Come, go on. Yuh don't know no nice song. Wah gwaan? Mi nuh know wah gwaan wid dis. Alright. Driver. Mi nuh know yuh talking part. Yuh haffi play more song. Yuh haffi play more song. Mi nuh know dat part deh. Yuh haffi play more song. Yuh too thief, man. Man, a play talk. What yuh ever talk seh? Skip down di song. Drink a beer, but don't yuh dare bun a spliff. Listen to di marijuana, mek di like plastic. And you can. It's too, mi a go be fair. Mi a go be fair and factual, yuh know. Mi a go give yuh one. Yeah, yeah, 'cause mi know it. Scent of di marijuana. Scent of di marijuana do. Scent of di part deh, scent of di part deh right and mi give yuh. Scent of di marijuana mek wah? Eh? I can mek like plastic. Oh my God! Come. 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 Scent of di marijuana mek yuh eye top lift, mi friend. Look at this. Look at this. Mek yuh eye top lift, mi nuh know. Can mek mine dim. But yuh seh mek like plastic. I'm going up myself. But yuh seh mek like plastic, mi friend. I'm a vote, man. Mi nuh like that. Mi nuh like that. Mi nuh like that. That, that, that. That alright, that alright. A half cup mi fi get, cause mi get half a song. No, a nuh half a tek. What a woman too. 17? Yeah. Come. A my time, come. I have to get one wrong, I'm not going to play. Right ball. Yuh seh yuh nah play right. And yuh nah play right. Mi a play right, B. If yuh didn't know the song, yuh don't know that the part. Bum melt like plastic. The man seh bum melt like plastic inna song. Yuh forget, wait up. If yuh didn't seh that, man, bad man, if yuh didn't know anything right, I will pass it, yuh seh, the scent of the marijuana, do what? Yuh must know, yuh nuh play that down inna yuh head and know seh the scent of the marijuana mek yuh eye tap lift. How yuh melt like plastic? Oh my God! So hard song yuh look for fi gi mi, nuh, man. Yeah, man, mi know dem kind of clown, dem one dem new too. Credit now if yuh watch this. Yeah, artist. Yuh play Credit Line to mi head sick. Yuh get the whole back. Man, that song new, man. That song new. Me, I like chill, catch water inna yuh. Come. That's nothing, dem thing dem mek mi wiser still. Just like when mi artist a while ago. I artist, you know something? Yeah, oh, a new song mi pick. No, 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 when it just come out, yuh can't know that. The man dem drop song, I want new song after that. Tek too long fi start, man. See it bad, we bad. Catch a fire anywhere we see green grass. Sit down, man, sit down, sit down. The battery a dead. Sit down, man. If you catch it, if you catch it, sit down, sit down. The battery dead. Sit down. It's a wrap. I want to go, we done now. I don't know. I don't know. Guys, water done and the battery done. So, yuh mek sure yuh leave a like if yuh don't like that video, yuh hear? Subscribe if yuh haven't and tap the And watch leave a comment. And watch the ads dem. Watch the ads dem. Yeah, see you next time. Bye. Out.